Сәлем достарым. Аумыгыз, Яңы байтус менән. яңа ел менән. Байрам сарашы булгыз, нишләйбез? Бүләк өләшәбезме? Бүләк турында һуңгарак тәүдә файдалы мәгълүмат өләшәйек. Рәсәйдә яңа ел байрамын 1700 елда Петр I-нең карары буенча билдәләй башлайлар. Борынгы Римда басу эшләре башланган әлдә март айында байрам итәләр. Израильдә яңа елды 2 тапкыр сентябрьдә һәм гыйнварда каршылайлар. Ә бездә? Без 1 гыйнварда һәм мусулманча яңа ел Наурыз байрамын 21 мартта. Эскимостарда тәүге кар яуган көн яңа ел башы һанала. Вәт. Күп мәгълүмат алгандан һуң башты ял иттереп алайык. Карайбыз. Kızım, torttu hin aşağı bittik mi? Yok, Latay min түгел. Tağla tort aşağıyan mı? Aşağıyım tағы var mı? Ba. Magazinda. Шыршыга элә торган тәүге быяла уенсыгын 1847 елда Саксонияда эшләйдәр. Байрам шушын кәнфит менән бидәүде рустар уйлап сыгарган. Миңа охшай. Тик яңа елга тиклем ул уенсыктар юкка сыгыла мөмкин. Кайда? Тагы бармы кәнфит? Эй, кәнфит түгел, теге шыршыга элә торган уенсыктар. Әлбиттә бар. О, әйдә. Апай, нигә миңа бөтәһе лә һин игътибарһыз диләр? Нишләп икән? Кызыкай, һин күрше подъездда яшәйһең. Һәм мин һинең апайың түгел. Минең апайым кайда икән? Яңа ел менән! Шафат кызлар, салюттар безгә Азиянан килгән. Әйе, улар шулай дип уйлай. Яңа елда ни тиклем тавыш күп була, киләһе елда шул тиклем шәп, гөрләп уласак. Әйдә улай булгас, тагы бердә. Zahir Ahmedovich. Hava Мен Мөхәммәтшин Айраттың атаһы булам. Килдегез mi? Һорарга теләгәйнем, минең улым Айрат ысынлап та класста иң насар укучысына. Yok. Sizin oğlunuz klasta en nasar okusu tuğ. Яхшы. Sizin oğlunuz mektepte en nasar okusu. Мексикала яңа ел бүләген аяк киеменә, Ирландия халкы нәскисенә һала. Германия кыш бабайы Санта-Клаус бүләкләрен тәҙрә төбенә һалып китә. Швециялы бүләктәрде мейес эсенә һалалар. Ә мин кустыма тигән бүләкте шыршы астына һалдым. Таба алдым икән. Нишләп тапмас дип уйлайһың? Мин биргәндән бит. Үзең беләһең, бездә урмандар йырып сыккыһыз. Кайһы шыршы астында икән, табыр микән? Агай,
Зинһар, әйт инде. Бүләкте кайһы шыршы астына һалып куйдың? Мин бында эшеп бөттем. Һин нимә? Һаумыһығыҙ. Бөгөн Байтус яңылыҡтарын һеҙгә мин, Айгиз Ханов, йырлап ишеттерәсәкмен. Әй, ғафу итегеҙ, уҡып ишеттерәсәкмен. Радик Юлякшиндың биографияһынан әлегәсә билдәле булмаған мәғлүмәт тыңлап үтегеҙ. Радиктың көндәлегенә уҡытыусы гел шулай тип яҙып ҡайтарыр булған. Зинһар, улығыҙҙың сәсен ҡырыҡтырығыҙ әле. Мин уның күҙҙәрен күргем килә. Ҡала мәктәптәрендә каникулдар алдынан уҡытыусы уҡыусыларҙы былай тип китәтә. Юл аша сыҡҡанда светофорға түгел, ә машиналарға ҡарап сығығыҙ. Сөнки әлегәсә бер генә светофорҙың да кешене тапатыуы теркәлмәгән. Ә бына машиналарҙың... Шуға күрә һаҡ булығыҙ, дуҫтар. Бер сер менән бүлешәйем әле. Теге йәш йырсы бар бит әле. Һуң теге сәхнә буйлап сабып тик йөрөй үҙе. Ярай. Ана шул йырсынан һорағандар ти. Нишләп йырлағанда сәхнә буйлап йүгереп тик йөрөйһөң ул тип. Ул былай тигән. Ҡыбырлап йөрөгән сәпкә тигеҙеүе ауырыраҡ бит. Серек помидор, йомортҡалар теймәһен өсөн шулай итә икән. Йырлай белмәһәң, лутсы сәхнәгә сыҡмаҫҡа кәрәк, туғаным. Шулай. Әлеге көндә танылған йырсы... Исемен әйтәйем икән, әйтеп тормайым икән, әллә әйтәйем икән. Әй, былай да кем икәнен аңлап тораһығыҙҙыр. Ярай, шул йырсының әсәһе улы берҙәм дәүләт имтихандарын уңышлы тапшыра алһын өсөн ломбардҡа үҙенең алтын биҙәүестәрен тапшырған. Заманса халыҡ мәҡәле былай яңғырай. Санаңды йәйен берҙәм дәүләт имтихандарына ҡышын әҙерлән. Уҡыусылар, ишеттегеҙме? Хөрмәтле тамашасыларым, һеҙ беҙҙе, йырсыларҙы, күп аҡса эшләй тип уйлайһығыҙҙыр инде. Ә һеҙ беләһегеҙме, беҙ аҡсаларыбыҙҙы ҡайҙа һаҡлайбыҙ? Банктамы? Әллә банкаларҙамы? Юҡ шул. Хыялдарҙа ғына һаҡлайбыҙ шул, хыялдарҙа. Беҙҙең хәбәрселәр төшөргән сюжетты ҡарап үтәйек. Хыш бабай, ә ни өсөн яңы йылды 2 тапҡыр ҡаршылайҙар? Яңы йыл 13-нән 14-нсе ғинуарға булған төндә тула. Тимәк, һин 31-нсе ғинуарҙан бирле бында йөрөп ятаһыңмы ни? 31-нән бирле балаларға бүләк өләшеп йөрөйөм. Вәт шәп, ә миңә тағы ла бүләк әп килдеңме? Бына Батырхан. Бына хәле. Бына. Рәхмәт, Хыш бабай. Хөрмәтле Башҡортостан халҡы, һеҙҙе барығыҙҙы ла яңы йыл менән һәм иҫке яңы йыл менән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙгә иҫәнлек, муңлыҡ, бәхеттәр теләйем. Ошо урында Байтус яңылыҡтарын тамамлайым. Эшһеҙ кеше кеүек көнө буйы телевизорға текәлеп ултырмағыҙ инде. Барығыҙ, эшләгеҙ, уҡығыҙ. Әй, туҡтап торығыҙ. Форсаттан файҙаланайым әле. Минең концерттарыма килеп йөрөгөҙ, дуҫтар. Байтус йыры тынмай яңғыраһын, еребеҙҙе байҡап мең ураһын. Иң матур йыр Байтус йырҙары. La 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 la. Шахта Баба, Сильвестр, Баба Димри, Дзмер Папи,
Агиос Василис, Даиди, Оленцеро, Зул, Санта Кулуса, Нишке. Дөньялағы кыш бабайдар нисек кенә аталмаһын, улар безгә һәр вакыт шәп кәеф бүләк итә. Тук тултырып бүләктәр алып килә. Иң мөһиме яңы вакыйгаларга тулы өпер яңы елдың ишеген асау. Кыш бабайды гөл көтеп ултырмагыз. Ул юкмы әллә? Шуны әйтәһеңме? Юкты һөйләмә инде. Кыш бабай күк, үзегез дә изгелек кылыгыз. Мөмкинчелек булһа, бүләктәр дә таратыгыз. Тик кайһы берәүләр кебек урманда шыршасын алып китмәгез инде. Юкка бүләгегезне таба алмаен сырдар. Алло, кустым. Әгәр безнең Бүләк тапшырудан бүләк алгыгыз килһә, безнең конкурстарда катнашыгыз. Әйе, буның өчен телефон яки фотоаппарат камераһы алдына басып, яраткан көләмәсеңде һөйләргә кирәк. Артабан видеоны бәйләнеш сайтындагы Байтус төркеменә ебәрегез. Шәп көләмә сөйләүчеләр Байтус шаяртуларында актер буларак та төшә ала. Иң шәптәрегезне бүләкләячәкбез. Шул урында тапшыруыбызды тамамларга вакыт. Дуслар, Байтусты карагыз. Яңа ел менән. Мин дә конфет пройда. Миндә калды. Артабан